Después de acabar con esos Saiyajin, el siguiente será tu padre. ¿Qué fue lo que te hizo venir aquí? ¡Ya lo sabe! Vine por mi hijo, ¿por qué otra cosa más? ¿Con que vienes a traicionar a tu hermano? Yo no tengo ningún hermano mayor. ¿Quién ganará? La batalla de Pensé que eras más inteligente, pero realmente me has decepcionado llegando hasta estas alturas. Espero que ustedes dos no hayan hecho un plan tan tonto, pensando que uniendo sus fuerzas me podrían ganar, ¿o sí? Ya fue suficiente de tantas tonterías. Por favor, no me hagan reír. Si creen que van a derrotarme de esa manera, ustedes son un par de ingenuos. En una pelea no se necesita solamente la fuerza. Nosotros tenemos un plan de ataque. No quiero que me digan lo que van a hacer. sorpresa. Bien, voy a ganar. ¡Acabaré contigo! ¡Tú serás el que morirás! Toro, resiste, por favor. ¿Estás bien, Piccolo? ¡Finalmente llegó la hora de acabar con ustedes! Kakaroto, he decidido que ya no te necesitamos con nosotros. Eres una deshonra para nuestra familia. ¡Ahora verás! ¡Maldición! Ahora mismo. No puedo creer que sea más fuerte que nosotros. La energía de toda la Tierra se ha reunido. Eso estuvo muy cerca. Oye, ¿no tienes una nueva técnica especial para este momento? Perdóname, pero no tengo ninguna. Eres un inútil. Yo estuve entrenando muy duro y pude sacar una super técnica. ¿Qué tantas tonterías están diciendo? Será inútil que su plan funcione. Creo que es mejor acabar con ustedes de una vez. Piccolo, ¿estás diciéndome la verdad? ¿Es cierto que puedes utilizar una nueva super técnica? Sí, no te preocupes, pero necesito tiempo para poder aumentar todo el ki que sea necesario. Ahora necesito que pelees o que llames su atención durante ese tiempo. Muy bien, me muero de ganas por ver esto. Ahora iré a entretenerlo un poco. Haz tu mejor esfuerzo. Será inútil que su plan funcione. Creo que es mejor acabar con ustedes de una vez. ¡Kaioken! Parece ser que quieres morir pronto. Demostraré mi verdadero poder. La energía de toda la Tierra se ha reunido. ¡Toma! ¡Muere! ¡Piccolo, aún no! ¡Piccolo, rápido! ¡Esa técnica! Ya los hice esperar mucho. ¿Están listos?
La pelea ha terminado. Rayos, ¿cómo es posible que me hayan derrotado? Todo lo que ha pasado, esa información ha sido mandada a mis dos amigos que se encuentran lejos de aquí. Ellos también saben que he sido derrotado y vendrán dentro de muy poco. Esta vez tu posibilidad de ganarle será cero. Más vale que disfrutes antes de que vengan. Después de todo, ustedes no son más que unos gusanos indefensos. Ya te quedaste callado, ¿verdad? Es que solamente estabas diciendo tonterías. Qué bueno que ya está aquí. Vamos a divertirnos. Muy bien, así se dice. No hay otro. Los... Déjamelos. En unos segundos acabaré con 5. La tierra está temblando. ¿Quién ganará? La batalla comienza. ¡Estorba! Tiene un poder sorprendente. ¡Tú puedes ganarle! ¡Chiquillo ignorante! ¡Estorba! Es muy fuerte. Ahora es mi turno. Ese enano sí era un valiente. ¡Adiós! ¡Ven! ¡No te mueras, por favor! Amigo Ken, lo siento mucho. ¡Es imposible! ¡Ni siquiera tiene un rasguño! ¡Eso significa que Joe se sacrificó por nada! Ya has resucitado con las espinas del dragón. Eso significa que ya no podrás hacerlo por segunda vez. Te dejaré reunirte con él en el más allá. Deberías estar agradecido. Más vale que te prepares. ¿Dónde está? ¿Qué pasa? He fallado. No has logrado impresionarme. Qué tonto, desperdició la energía que le quedaba. Al final, por su torpeza, su muerte será inútil. Señor Piccolo, yo me la haré con él hasta que llegue mi papá. No se preocupe. Nah, no digas esas tonterías. Es obvio que tú no eres capaz de pelear con este grandulón. Es que si usted muere, también Kami-sama morirá y las esferas del dragón desaparecerán. Pelearás conmigo. ¿De veras lo harás? No me hagas reír, por favor. ¡Los destruiré!
¡Nunca te lo perdonaré! Oye, tú eres un descendiente de los Saiyajin, no estoy equivocado. Aún así creo que me divertirás por unos momentos. Más vale que te prepares. He estado a punto de estallar toda mi furia. Más vale que te prepares. ¡Enano! ¡No me has ganado! ¡Oh, no! ¡Este será tu fin! Oye, Gohan, no. Señor Piccolo, ¿por qué me salvó? Es una verdadera vergüenza. Que Gran Piccolo Daimaku salvó la vida de un niño. Pues lo peor. Gohan, tú fuiste el único que habló conmigo como un amigo sincero. No fue tan aburrido estar contigo durante un año. Gohan, te quiero. ¡Señor Piccolo! ¡Chiquillo ignorante! Señor Piccolo, le ruego que me He estado a disculpe. punto de estallar toda mi furia. No me hagas reír, por favor. Esto es imposible. Más vale que te... ¡Miren! ¡Es mi papá! Finalmente apareciste. ¿Por qué me ves con esos ojos tan llenos de odio? ¿Acaso quieres que acabe contigo tan rápido? ¡No los voy a perdonar por lo que hicieron! Por favor, dime cuál es el poder de pelea de Kakaroto. ¡Es de más de 8000! ¿Qué? ¿8,000? Debe ser un error. La máquina sufrió una descompostura. Ese golpe fue de parte del pequeño Chaos. Nunca creí que quisieras atacar así. ¡Miserable! No tienes mucha habilidad, eres un fracasado. ¡Prepárense a morir! Es una técnica muy especial que le enseñó Kaiosama. ¡Diablo! La pelea ha terminado. ¡Maldito! Él ya no podrá pelear más. Llévate a tu amigo y abandonen la Tierra antes de que sea demasiado tarde. Vegeta, ayúdame, por favor. No necesito a un Saiyajin inútil como tú, Nappa.
Perfecto, parece que este lugar está completamente deshabitado. Debes sentirte muy afortunado. Porque un guerrero de clase baja tendrá el honor de jugar un poco con el mejor guerrero. Cuando los Saiyajin nacen, son examinados para saber todas sus aptitudes. Aquellos miserables que tengan un nivel muy bajo, como tú, son mandados a planetas como este, donde no existan enemigos fuertes. Eso quiere decir que eres un perdedor. Entonces esa es la razón por la que estoy en la Tierra. Debo agradecértelo. Y además, si un perdedor hace muchos esfuerzos, quizás pueda sobrepasar el poder que tiene un guerrero distinguido. ¡Qué broma tan graciosa! Jin ganará. La Demostraré batalla la gran pared que no comienza. podrá sobrepasar por mayor que sea tu esfuerzo. ¿Qué pasa, Kakaroto? ¿Ese es todo tu poder? Así no peleaste cuando derrotaste a Nappa. ¡Aquí estoy! Esa sonrisa desaparecerá en unos instantes. ¡Qué rápido es! ¡Demonios! Es un sujeto que resiste todo. Tengo que acabar con él de una vez, porque si no... Ahora ¡Es sí un ki acabaré muy contigo. poderoso! Parece como si toda la Tierra estuviera temblando. ¡Sangre! Mi sangre real está saliendo de mi cuerpo. Todo por pelear con esa sabandija. No te lo perdonaré nunca. ¡Nunca te lo perdonaré! Ya no necesito este horrible planeta. Ahora todos ustedes explotarán en 1000 pedazos junto con la Tierra. ¡Nunca podrás detener mi cáliz! ¡Eso se parece mucho a tu cáliz! No te lo perdonaré nunca. ¡Nunca te lo perdonaré! ¡Es un ki muy poderoso! Parece como si toda la Tierra estuviera temblando. ¿Qué te pareció eso, Kakaroto? Llegará y... ¿Quién es ese monstruo? Te diré algo muy interesante de los Saiyajin que se convierten en monos gigantescos. ¡Su poder aumenta! ¡Ni siquiera puedes escapar de mí! ¡Es un tipo muy resistente! ¿Qué? El gran error que cometieron fue atreverse a pelear conmigo. Ahora mismo haré que se arrepientan. Ha llegado tu fin, Kakaroto. Ahora mismo. ¿Cómo te atreves a lastimarme? ¿En dónde estará?
gran error que cometieron fue atreverse a pelear conmigo. Ahora mismo haré que se arrepientan. Te mostraré. Estoy aquí, tonto. Eres un tipo muy persistente. ¿Qué? Ahora mismo te daré lo que te mereces. Ahora te demostraré, Vegeta. La Genkidama de la Tierra es mía. ¡El ataque final! Aquí estoy. La pelea ha terminado. Muchachos, ya derroté a mi oponente. ¡Qué alivio! Creo que estuve a punto de morir.